الله أكبر الله أكبر. Ауэ укӏэлъыплъыжамэ, и шхыныр къызыхэкӏыр хьэрэмращ, ирифыр къызыхэкӏыр хьэрэмращ, щитӏагъэр къызыхэкӏыр хьэрэмращ. Сыт хуэблэжьми Аллаху Тэхьэлам ар нэмэз ирехъу, нэщӏ ирехъу. Сыт хуэдэ ӏуэхууи Аллаху Тэхьэлам и цӏэкӏэ ялэжьыр, мис ар къабзэу щытын хуей, фэрыщӏагъ хэмылъу, абыкӏэ цӏыхум зыгуэру зыкъыщымыхъужу, зыкъыфӏэмыщӏыжу. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Ди зэхуэс кӏуам Аль-Акъидэ ат-Тӏэхьэуиер Аллаху Тэхьэлам и фӏыщӏэкӏэ и кӏэм нэдгъэса. Абы иужькӏэ дэрсыщӏэ гуэр къедгъэжьэн жытӏэри дычэнджэща, гупсысэ хъарзынэхэри щӏалэхэм къыхалъхьа. Абыхэми догупсыс, абыхэми тещӏыхьауэ дерс гуэрхэр екӏуэкӏыну, Алыхьым жиӏэм, ауэ абы ипэ къихуэу а дерс екӏуэкӏахэм, щыӏахэм тӏэкӏу дахэплъэжри, къызэрыщӏэкӏымкӏэ къедгъэжьауэ и кӏэм нэмысауэ нэгъуэщӏ гуэрхэри щыӏэу къыщӏэкӏа. Рияду ссалихьиным и закъуэкъым, атӏэ а имам дыдэм ейуэ, аль-Имам ан-Нэуэуи ейуэ хьэдис плӏыщӏ жиӏэр, аль-Арбаин ан-Нэуэуия жаӏэ. Мис абы дыхуежьауэ щыта дэ зы зэман, пщӏэжмэ, зыгуэр ди гъусахэм нэхъ ящӏэжыну ар Бахъсэнкӏэ щекӏуэкӏыу щыта. Абы щыщу хьэдисибгъу деджэри абдей дыкъыщытеувыӏэжауэ щыта. Мис ар нэдгъэсыжмэ, ӏуэху хъарзынэт. Дэри дегупсысри, нобэ абы тещӏыхьауэ щытыну ди дерсыр, Алыхьым жиӏэмэ. И купщӏэкӏэ, и мыхьэнэкӏэ а хьэдис дызэджэну нобэ ара, ерыскъы хьэлэл, ерыскъы къабзэ жиӏэм теухуауэ щытыну, щытыну ара, ара апхуэдэу и хъыбар щӏывиӏэр. Тхылъыр езыр зейр зэрыфщӏэзи Аль-Имам Ан-Нэуи рахьимэхуллах. Ан-Нэуи фоцӏыху псом икӏи. Езым и цӏэр Яхья Мухьиддин кӏэ къацӏыхуу щыта Шафиӏи щӏэныгъэлӏхэм ящыщщ. Зи тхылъхэр мы дунейм нэхъ нэхъыбэ дыдэу яцӏыхухэм ящыщщ. Хьэдис деджэн е уаз гуэр дедэӏуэн жаӏэу щытмэ, япэ дыдэ зэӏэбри ягу къэкӏри Имам ан-Нэуи рахьимэхуллах и тхылъхэр абыхэм ящыщу япэ дыдэ а Рияду ссалихьин, мыдкӏэ щӏэныгъэм нэхъ епхахэм Аль-Арбаин ан-Нэуэуия. А плӏыщӏ жиӏэр, хьэдис плӏыщӏ жиӏэр. Щӏэплӏыщӏыр сыт ар? Хьэмэ тхущӏрэ, хьэмэ хыщӏрэ, хьэмэ тӏощӏрэ? Плӏыщӏу щӏыщытыр плӏыщӏ бжыгъэр къыхэщу хьэдис гуэрхэр къэкӏуащи ара? Хьэдис плӏыщӏ си умэтым хуэзыхъумэ, ауэдэр щӏэныгъэлӏхэм яхэту Алыхьым къигъэтэджыжынущ жиӏэу. Ауэдэм уэдэ фӏыгъуэр Алыхьым къыбгъэдилъхьэнущ жиӏэу хьэдис зыбжанэ щыӏэ. Ауэ а хьэдисхэр я къэӏуэтэжыкӏэкӏэ а хьэдис пэж зыхужаӏэхэм ящыщкъым, атӏэ а пэжым нэмысу щытщ. Мис абы тещӏыхьауэ щӏэныгъэлӏ куэдым а пэж дыдэм нэмысу щытми икӏи хьэдис даиф зыхужаӏэм хиубыдэми, итӏани икӏи Абы тещӏыхьауэ абы и фӏыгъуэм дыхиубыдэн жаӏэу гугъэхэу куэдым хьэдис плӏыщӏ зэхуахьэсыжа, а фӏыгъуэм дыхиубыдэн жари икӏи. Зэмыщхьу, щхьэусыгъуэ купщӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэм теухуауэ. Хэт диным и лъабжьэм теухуауэ хьэдис плӏыщӏ итхыжа щхьэхуэу, хэт диным и къудамэхэм теухуауэ, хэт ӏэдэбым теухуауэ. Хэт нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ, мис ауэдурэ диным къудамэ ӏэджи хэтщ, мис ахэм теухуауэ къыхэпх мэхъу хьэдис зыбжанэ. Хьэдис даиф щыжаӏэм и дей-тӏэ абы къикӏыр хьэдис къэгупсыса, хьэдис лъабжьэ зыри зимыӏэ, пцӏы жиӏэу къикӏыу араӏым. Атӏэ хьэдис даиф жиӏэу щытмэ, къэзыӏуэтэжахэм ящыщ зыгуэрым псалъэм и хьэтыркӏэ зыщӏыпӏэ дей щыуагъэ гуэр хищӏыхьа, мис ауэдэ гуэр е и зэгъэщӏэкӏэм теухуауэ гурыщхъуэ гуэр хуащӏа, Мис абы щхьа даиф хъуура, ауэ ипэжыпӏэкӏэ а хьэдисым теухуауэ, хьэдис щхьэхуэ гуэрым теухуауэ, абы теухуауэ щымыуауэ щытынкӏэри хъуну. Аращи, щӏэныгъэлӏхэм ара ахэр къыщӏагъэсэбэпыр, псом хуэмыдэу хьэлэл хьэрэм ӏуэхур епхауэ щымытмэ, акъидэ ӏуэхуу щымытмэ, атӏэ цӏыхур фӏыгъуэ гуэрым къыхуриджэу, дахэ гуэр иригъэщӏэну е мыхъумыщӏэ гуэр зыхригъэныну. Мис ауэдэ щхьэусыгъуэ теухуауэ къэкӏуа хьэдисхэр къащтэ щӏэныгъэлӏхэм. Абы щытмэ, япэрауэ умыщӏэххэу ар хьэдис пэжу къыщӏэкӏынкӏэри хъуну, етӏуанэрауэ хьэдис пэжу къыщӏэмыкӏми зыри зыми зэран ухуэхъукъым, атӏэ и сэбэп къокӏыурэ ауэдэ хьэдисыр. Мис мыри абыхэм ящыщщ. Ауэ абы ящыщ пэтрэ сэ, сэ жи аль-Имам ан-Нэуи, сэ араӏым, жи, тегъэщӏапӏэ сщӏар. Мы хьэдисхэр щызэхуэсхьэсыжым щыгъуэ сэ тегъэщӏапӏэ сщӏар нэгъуэщӏ хьэдисщ. Хьэдис пэжхэу псалъэм и хьэтыркӏэ алейхи ссалату уэсселам жиӏауэ щыӏэ, кърихьэлӏам къримыхьэлӏам лъырырегъэӏэсыж жерикӏи. Иджысту мыбдей кърихьэлӏауэ щыӏэм, мыбы къримыхьэлӏауэ щыӏэм я дей нырегъэсыж жерикӏи. Ауэдэ хьэдис щыӏэ. Е, Аллаху Тэхьэлам и нэгум нурыр кърилъхьэ, нэхур кърилъхьэ, сэ зыгуэр зэхэсхауэ ар къызыгурыӏуэу нэгъуэщӏым я дей нэзгъэсыжам, жиӏэу. Мис ауэдэу, мис ахэра зытесщӏыхьар, жи аль-Имам ан-Нэуи. Абы тещӏыхьауэ хьэдис плӏыщӏ зэхуихьэсауэра. Ауэ дауэдэу жимыӏауэ щытми, плӏыщӏ щыхъуакӏэ, ар мобы зыгуэру трищӏыхьауэра, а плӏыщӏым а бжыгъэр къыщищтакӏэ. Феплъыжу щытмэ, тхылъым плӏыщӏым, плӏыщӏрэ тӏу мэхъу хьэдисыр. Нтӏэ ар дауэ? Плӏыщӏ щхьэ фӏища? А? Сыт жиӏэ? Тхущӏым нэсатэ. Мира. Нтӏэ, тӏу щы щӏигъуа щхьэкӏэ, абы щхьэ къэмынэу а плӏыщӏра нэхъ кӏэщӏу жаӏэура ар, плӏыщӏ. Мыкӏэ Ибн Рэджэб жерикӏи щӏэныгъэлӏ, хьэмбэли щӏэныгъэлӏ. Абы тхущӏ иригъэкъуа а хьэдисыр. Иджыри и щӏригъэгъужа, и щӏригъэгъужри зэпкърихыжа Джамиӏул Улум уал Хикам жери ара абы и тхылъым и цӏэри. Ан-Нэуи и хьэдис зэхуихьэсыжахэр зэпкърызыхыжауэ щӏэныгъэлӏ куэд ӏей щыӏэ, ауэ нэхъ кууэ, нэхъыбэ къызэщӏиубыдэу икӏи нэхъ дахэу, нэхъ екӏуу ар зэпкърызыхыжар а Ибн Рэджэбыра. А ири щӏыгъуу. Дэри нэхъыбэу ар тегъэщӏапӏэ тщӏыну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Нобэрей хьэдисыр бжыгъэкӏэ епщӏанэ хьэдисщ. Зытеухуар къабзэныгъэра. Сыт теухуар къабзэу цӏыхур щытыным? Ауэдэу щымытауи Аллаху Тэхьэлам ищӏэр зэрыӏимыхынур. Къэзыӏуэтэжар Абу Хурейрэ, радиаллаху анху. Алыхьым и лӏыкӏуэм, сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, жиӏащ, Аллаху Тэхьэлэр езыри къабзэщ, къабзэ фӏэкӏаи къабыл ищӏкъым. Аллаху Тэхьэлэм бегъымбархэм унафэ къазэрыхуищӏам хуэдэ дыдэу муӏминхэми муслъымэнхэми унафэ къахуищӏащ, лӏо унафэу къахуищӏар, Къабзэ, къабзэкӏэ фышхэ, къабзэкӏэ фыпсэу, ӏуэху дахи влэжь жерикӏи аят къахуеджа, ар бегъымбархэм яхуэгъэзауэ. Ауэдэ дыдэуи абы ещхьу муӏминхэм яхуэгъэзауэ, къабзэу ерыскъы фэттам фрипсэу, абы фришхэ жерикӏи аятитӏ, зыр бегъымбархэм яхуэгъэзауэ, зыр муӏминхэм яхуэгъэзауэ, муслъымэнхэм яхуэгъэзауэ, мис ауэдэу къихьа. Абы иужькӏэ лӏы гуэрым и гугъу къахуищӏа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам гъуэгум гъуэгуанэ кӏыхьу тет. Ар гъуэгуанэ зэрытетам и нэщэнэу и щхьэцыр тэмэму мыжьауэ, зэхэтхъуауэ, езыми тэмэму мыгъэкъэбзауэ, сабафэ тет. Ауэдэу щыту, жи, гъуэгум тету, мис ауэдэу гъуэгум зэхиукӏауэ, гугъу ехьауэ, и ӏитӏыр уафэмкӏэ еӏэтри, Уа си Тхьэ, уэ си Тхьэ, жери йолъэӏу, къысхуэщӏэ, жери. Ауэ укӏэлъыплъыжамэ, и шхыныр къызыхэкӏыр хьэрэмращ, ирифыр къызыхэкӏыр хьэрэмращ, щитӏагъэр къызыхэкӏыр хьэрэмращ, ишхыр, и кӏуэцӏым ехри къызыхэкӏыр хьэрэмращи, абы дауэ Алыхьым и дугьэр зэрыӏихынур? Абы дауэ Алыхьым и дугьэр зэрыӏихынур? Мис ара хьэдисыр къытхуэзыӏуэтэжар сэхьабийуэ Абу Хурейрэ радиаллаху анху, ауэ тхылъкӏэ зэрытыр имам Муслим и дей. Аллаху Тэхьэлэр къабзэщ. Сэ къабзэ жыхуиӏэм сыт къикӏыр? Ар къызыхуагъэсэбэпым теухуауэ къыбгурыӏуэн хуей. Алыхьым теухуауэ къабзэ жаӏэмэ, къикӏыр дауэ кърагъэкӏыр? Сыт хуэдэ ныкъусаныгъэми хэӏэтыкӏа? Мыдрей, мыдрейхэм зыгуэр къахуэту щытмэ, Аллаху Тэхьэлэм зыри къыхуэткъым. Мис абыхэм псоми хэӏэтыкӏа, хэгъэкъэбзыкӏа жыпӏэурэ. Ара кърагъэкӏыр къабзэ псалъэ. Хьэрыпыбзэкӏэ тӏэйиб жаӏэ. Мыкӏэ цӏыхум къыхуагъэсэбэп щыту щытмэ, цӏыху къабзэ щыжаӏэм дей лӏо кърагъэкӏыр. Хэт цӏыху къабзэр? Нтӏэ, зи гур къабзэ, зи псэр къабзэ, зи бзэр къабзэ, зи хьэл-щэнкӏэ дахэ, цӏыху зэтет, мис ара цӏыху къабзэ зыхужаӏэр. Мылъку къабзэр-щэ? Хьэлэлым къыхэкӏарэ хьэлэлу къалэжьарэ? Сытми, Аллаху Тэхьэлэр езыр къабзэ, сыт хуэдэ ныкъусаныгъэми хэӏэтыкӏа. Ауэдэу ар хэӏэтыкӏауэ щыщыткӏэ, езыр къабзэ щыщыткӏэ, къабзэ гуэркӏэ фӏэкӏаи убгъэдэту, ухущыту идэнукъым, нэгъуэщӏи къабыл ищӏынукъым, нэгъуэщӏи къыпӏихынукъым, жиӏэурэ. Ар цӏыхум езы дыдэми нэгъуэщӏи и щхьэ хуигъэфэщэж, нэхъыфӏыра и щхьэм хуигъэфащэр. Нтӏэ, ауэдэу щыщыткӏэ Аллаху Тэхьэлэм нэгъуэщӏ щӏыхуигъэфэщэнур сыт? Лэн тэналул бирра хьэтта тунфикъу мимма тухьиббун жиӏэу къэкӏуа аятыр. А фӏы, цӏыхуфӏ, цӏыху хэӏэтыкӏа жыхуаӏэхэм ящыщ фыхъунукъым, абыхэм я дэрэджэм фынэсынукъым, я теувапӏэм фытеувэфынукъым. Фэ нэхъыфӏу флъагъум, фӏыуэ флъагъум хэвгъэкӏыу, хэфтыкӏыу фымыхъуауэ, жери. Мыбдей Аллаху Тэхьэлэр езыр къабзэ, къабзэм фӏэкӏа къабыл ищӏым, жиӏэ. Сэдэкъэ цӏыхум хигъэкӏауэ щытмэ, а сэдэкъэ итыр Хьэлэлкӏэ къилэжьауэ, хьэлэлкӏэ къыхэхъуауэ, ауэдэу щытын жиӏэу ара ипэ дыдэ къикӏыр, ауэ абы и мызакъуэу сыт хуэдэ ӏуэху теухуауи ари хеубыдэ жызыӏэ щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Сыт хуэблэжьми Аллаху Тэхьэлэм ар нэмэз ирехъу, нэщӏ ирехъу. Сыт хуэдэ ӏуэхууи Аллаху Тэхьэлэм и цӏэкӏэ ялэжьыр, мис ар къабзэу щытын хуей, фэрыщӏагъ хэмылъу, Абыкӏэ цӏыхум зыгуэру зыкъыщымыхъужу, зыкъыфӏэмыщӏыжу, ар мылъкуу щытмэ, хьэлэлым къыхэкӏауэ, мыкӏэ псалъэ, псалъэ къудейри къащти, ари къабзэу щытын хуей Аллаху Тэхьэлэм и дей нэсын щхьэкӏэ. Къурӏэн лъапӏэм щапхъэ дахэ итщ. Псалъэ дахэр жыг дахэм ещхьщ, жерикӏи. Е псалъэ къабзэр жыг къабзэм ещхьщ, жерикӏи. Кэлимэ тӏэйибэ, шэджэрэ тӏэйибэ, жери. Ит апхуэдэу аскэр. Езыр ухэплъу щытмэ, Къурӏэнми, Къурӏэнми щрырет, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и хьэдисхэрауэ щрырет, жыгхэр, къэкӏыгъэхэр щапхъэу куэдрэ къехь. Жыг дахэхэр, жыг сэбэп хъухэр, ар фӏым теухуауэ къегъэсэбэп, сэбэп мыхъу жыгхэр, ахэр нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ. Жыгми къэкӏыгъэми дахэу сыт нэхъ зи цӏэ къыхэщыр жыгхэм щыщыр къэкӏыгъэхэм? А? Сыт хуэдэ нэхъ фщӏэр? А? Гуэдзым и ӏуэхур къыхощ. Хъурмэ жыгыр къыхэщрэ? Хъурмэ жыгыр къыхощ. Утруджэ жерикӏи зыгуэр къыхощ, муӏминыр абы ещхьщ жерикӏи. Мэ дахи къыпех, езыри и ӏэфӏагъкӏи уедзакъэми ӏэфӏщ жерикӏи. Сыт а утруджэ зиӏысыр? А? А утруджэ къэфщӏэну фи къалэн дэрс къакӏуэ хъухукӏэ. Абы ар къафщи, абы фещхьрэ фемыщхьрэ феплъыж. Жыг къэкӏыгъэм и гугъу щытщӏакӏэ мыбдежым дей зы щапхъэ дахэ. Жыгыр пщӏэ щиӏэр-тӏэ зыгуэр къыщыпыкӏэм и дей, е жьауэ фӏыуэ уищӏу щыщытым и дей. Армырауэ щытмэ, жыгым пщӏэ хуащӏкъым, атӏэ сыт иращӏэ жыгым? Ираудыж. Ираудыжри сыт иращӏэ? Ягъэсыж. Ауэдэ дыдэ дэри ди ӏуэхур, ара? Дэ мыхьэнэ димыӏэу щытмэ, дэри ара ди натӏэ хъуну? Езид бин Мэйсэрэ жери абы щӏэупщӏэну зыгуэр кӏуати, ар табиӏинхэм ящыщт. Дахэу къажриӏауэ щыта, ар зыжриӏами, абы хуэдэу сэ си гум нэса уаз зэи зэхэсхакъым, жери. Жыгым зыгуэр къыпыкӏыу щытмэ, жиӏа, уи жыгым зыгуэр къыпыкӏыу щытмэ, ар пшхыну икӏи зибгъэӏэнущ, жиӏа. Жыгым зыри къыпымыкӏмэ, жыг зыри къызыпымыкӏым и щӏыбагъым къыдэт хабзэр джыдэщ, жиӏа. Джыдэр къыпоплъэ, жиӏа. Итӏанэ къоупщӏ а Езидыр а къыщӏэупщӏам. Итӏанэ-щэ, жери икӏи, джыдэр ӏуэхум хыхьамэ. Итӏанэ ираудынуращ, жиӏащ. Итӏанэ-щэ, жиӏат. Итӏанэ ягъэсыжынуращ, жиӏа. Атӏэ мис аращ, жиӏа, абы егупсыс, жери. Мис аращ жыхуиӏэр, ар хуабжьу си гум щӏыхьат, жери икӏи, жеӏэж зыжриӏам. Къабзагъэр псалъэми ехьэлӏа, ар къыхэдгъэща. Мыкӏэ муслъымэныр езыр псори къызэщӏекъуи, и теплъэкӏи и кӏуэцӏкӏи къабзэу щытщ е щытын хуей, нэхъ пэжу жыпӏэу щытмэ. Мис апхуэдэу щытахэр, мис абы хуэфэщэжу псэуахэр дунейм щехыжым и дей мис апхуэдэу мэлэӏичхэр, мэлэӏич псэхэххэр къыщыкӏуам и дей и псэр щыхахкӏэ мис апхуэдэу къехъуэхъуу уэ къабзэу мы дунейм утета, жаӏэу тыншу и псэр хахынущ, жери ар къыхощ. Адэкӏэ жэнэтым щихьэм и дей абдей ирагъэблагъэу фэ къабзэу фыпсэуа, фэ къабзэу мы дунейм фытетащи, мы къабзапӏэми фихьэ, жаӏэу мис апхуэдэу кърагъэблагъэу. Нэгъуэщӏу а къабзагъэ къызыхэщхэм ящыщщ цӏыхур и къуэш муслъымэным щӏэупщӏэну щыкӏуам и деж мэлэӏичхэр къыхуохъуахъуэ. Къабзэ Алыхьым уищӏ дунеягъэкӏи ахърэткӏи, а лъэбакъуэ къэпчахэри къабзэ Алыхьым пхуищӏ, жэнэтми екӏуэлӏапӏэ дахэ, щӏыпӏэ дахэ Алыхьым къыпхухих, жаӏэу мис апхуэдэу къыхуохъуахъуэхэр. Абдеи а къабзагъэр къыхощ. Нэхъыбэ дыдэу цӏыхум цӏыхур къабзэу щызыгъэтри, къабзэ, къабзэкӏэ уезыгъаджэри, мис мы хьэдисым къыхэщарэ и шхыныр зэрыпсэур къабзэу щытыныр. Мис апхуэдэу щыщытмэ, ауэдэ цӏыхур къабзэура. Мис апхуэдэу щытым фӏэкӏа Аллаху Тэхьэлам и дей нэсым Алыхьым нэгъуэщӏри къабыл ищӏ. Иджы а хьэдисым зэ деплъыжу щытмэ и жыӏэкӏэм бегъымбархэм псоми закъыхуегъазэри, уа бегъымбархэр жери икӏи Къурӏэным къыщокӏуэ. Ауэ бегъымбар Зыщ къызэпсалъэр. Япэм щыӏахэр щыӏэжкъым, ахэр япэра. Ауэ ара пэтрэ бегъымбархэр жиӏэу хьэ бегъымбарым зыкъыхуигъазэрэ? Сыт абы хэлъу къыфщыхъур? Къурӏэным итщ ауэдэу, Я айюхьэр русулу жери. Къурӏэныр къызыхуехар дэ ди бегъымбарым и закъуэӏэ, алейхи сэлату уэсселам. Тӏэ арамэ, уа лӏыкӏуэхэр жиӏэу. А? Хеӏэтыкӏ. Уэ? А, тэмэм. Тӏэхьауи иужь дыдэ и тхылъым дыщеджэм, Алыхьым и диныр уафэми щӏылъэми щызыщ жерикӏи щӏэжыр къыхэщауэ щыта. Япэм щыӏа бегъымбархэми дэ ди бегъымбарми я диныр зыщ. Мыри ара, а япэм щыӏа бегъымбархэм яжетӏа дыдэра фэри вжетӏэр, жиӏэурэ. Абыхэм унафэ яхуэтщӏара фэри фхуэтщӏыр, уэри пхуэтщӏыр, жиӏэу псори зэтохуэ, жиӏэу ара. Адэкӏэ дугьэр къабыл хъуӏым, жерикӏи, хьэрэм ӏуэхум хэту цӏыхум и дугьэр Алыхьым и дей нэсӏым, жерикӏи къыхэща зыгуэр. Абы ехьэлӏауэ Сэгьд ибн Аби Уэкъкъас, радияллаху анху, а сахьаби лъапӏэ, бегъымбар лъапӏэм, алейхи ссалату уэсселам, елъэӏуат, жиӏэ. Алыхьым схуелъэӏу, си дугьэр Алыхьым къабылу сӏихыу, мис ауэдэу сыхъуну, жери. Къыжриӏа сыт? Сыпхуэлъэӏуэн, жиӏа. Хьэуэ, жриӏа. Атӏэ ар къызэрехъулӏэну щӏыкӏэр къыжриӏауэра? Пшхыр къабзэу щыгъэти, жиӏа, уи дугьэр Алыхьым пӏихынущ, жиӏа. Пшхыр къабзэу щыгъэти, уи дугьэр Алыхьым пӏихынущ, жери икӏи мис абы къыхуриджа. Итӏанэ тхьэ иӏуэу адэкӏэ жиӏэ, алейхи ссалату уэсселам. Цӏыхум и кӏуэцӏым мис ауэдэу хьэрэм къыхэкӏа гуэр иредзыхри, жи. Абы иужькӏэ модиз бжыгъэкӏэ, махуэ плӏыщӏ и кӏуэцӏкӏэ илэжьар къабылу ӏихыжкъым. Ауэдэу кӏуэцӏым еха хьэрэмым къыхэхъукӏа ӏэпкълъэпкъыр, дэ абыкӏэ ар цӏыхум ишха иужькӏэ абыкӏэ ӏэпкълъэпкъыр хэхъуэӏэ зыгуэр. Мис абы ауэдэу хэхъуам хуэфащэр мафӏэращ. Хьэрэмым къыхэкӏар хьэрэм мафӏэм исыжын хуейуэращ, жиӏэурэ, алейхи ссалату уэсселам. Мис ауэдэ хьэдис щыӏэ. Дугьэр Алыхьым пӏихынымрэ хьэлэлу ушхэнымрэ хьэлэлым къыхэкӏакӏэ упсэунымрэ зэрызэпыщӏар къегъэлъагъуэ. Хьэжым нэхъ теухуауэ къыхощ ар. Цӏыхум хьэж ищӏыну мурад щищӏам и дей хьэлэлым къыхэхауэ, мылъку къабзэм къыхэхауэ, мис ауэдэ мылъкукӏэ абы кӏуэну щыдэкӏрэ, жи. Мыр а зэманым зэрызекӏуэ щӏыкӏэм и гугъу ищӏурэ, и лъакъуэр лъэрыгъым щригъэувам и деж къоджэ, жи зыгуэр, езым зэхихми зэхимыхми. Езым жеӏэ, хьэуэ, абы ипэ езым жеӏэ, Лэббейк Аллахумэ лэббейк. Абы къикӏыр сыт? Я Алыхь, уэ сынодаӏуэу сожьэ, жиӏэурэ зэщӏыр, гъуэгу сытохьэ, е уэ сынодаӏуэу мыбы сыкъэкӏуа. Мис ауэдэм дей къоджэ, жи. Къоджэ зыгуэр, уафэмкӏэ къикӏыр. Дэри дынодаӏуэ, жиӏэу. Дэри дынодаӏуэ, уи ӏуэхур бдэтӏыгъынуи дыхьэзырщ, жиӏэу. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, уэ мыбы укъызэрыкӏуэр мылъку хьэлэлщ, жиӏэри. Уи хьэжри хьэж къабыл хъунущ, жиӏэу. Ауэ цӏыхум и мылъкур хьэрэмым къыхэкӏауэ, мис ауэдэу а и лъакъуэр лъэрыгъым щрилъхьам и дей Лэббейкэ жиӏа иужькӏэ уафэмкӏэ макъ къоӏукӏи, уэ икӏи узэхэтхынукъым, икӏи уи ӏуэхури бдэтӏыгъынукъым, уэ уи мылъкур хьэрэмщ, уи хьэжри къабыл хъунукъым, жарикӏ. Мис ар хьэжым теухуауэ къокӏуэ а хьэжыр къабыл хъунымрэ мылъкур къабзэу щытынымрэ зэрызэпхар къыхэщ. Зыгуэрым и жиӏауэ, япэм ахъшэкӏэ, шыкӏэ, нэгъуэщӏкӏэ ящӏу щытамэ, хьэрэм къыхэпхауэ хьэж пщӏауэ щыту щытмэ, жи, хьэж зыщӏар уэраӏым, атӏэ уи махъшэращ, жи. Е уи шыра, е уи шыдыра. Икӏи ара зэрыщытыр, уэ ауэ гугъу зебгъэхьауэра. Хьэж, хьэжыщӏ цӏыхум фӏэпщын щхьа, е хьэж ищӏа хужыпӏын щхьа, мыбдеж щылъкъым дэ ар. А хьэжым цӏыхушхуэ щызэхуос дэ. Ауэдиз цӏыху зыхуэсам зыгуэр яхэплъэри мы гъэм хьэж зыщӏхэр егъэлеяуэ куэдщ, жери щыжиӏэм къыбгъэдэтым хьэж зыщӏхэр жумыӏэу цӏыхухэр куэдщ жыӏэ, жи. Хьэж цӏыхум ищӏу хужыпӏыныр ар мыбдеж щылъкъым. Абы шурутӏ зыбжанэ иӏэ. Нэмэзми нэхъ хухэхауэ къокӏуэ ар Аллаху Тэхьэлам зи кӏуэцӏым хьэрэм илъым и нэмэзыр ӏихкъым, жиӏэу. Мис ауэдурэ зэмыщхьурэ къокӏуэ. Иджы. Абыхэм ухэплъэжу щытмэ, а хьэдисхэм къабылу Алыхьым ӏихкъым жыхуиӏэм къикӏыр сыт? Дауэдэу къызэрывгурыӏуэр фэ? Хьэрэм цӏыхум ишхауэ щытмэ, и кӏуэцӏым хьэрэм илъу щытмэ, и нэмэзыр мыхъухауэ ара, и нэмэзхэр ищӏыжын хуейуэ ара, и нэщӏыр ипшыныжын хуейуэ ара, и хьэжри ара, нэгъуэщӏри ара? А? Сытми фи ӏуэху нэхъ къызэрикӏынум хуэдэу тывощӏыхьрэ? Къабыл Алыхьым ищӏащ е ищӏакъым жыхуиӏэ псалъэм-тӏэ зыбжанэ къокӏ. Зыр а ӏуэху зыщӏа Алыхьыр арэзы къыхуэхъун. Ауэдэ цӏыхум и цӏэр фӏыкӏэ къыхагъэщын. Мэлэӏичхэм и дей абы и цӏэр къыщагъэлъэгъуэн жиӏэу мис ауэдэ мыхьэнэ иӏэу къокӏуэ къабыл псалъэм. Алыхь Тэхьэлам къабылу пӏихауэ щытмэ, арэзы уи ӏуэхум, уи ӏуэхум арэзы техъуауэ ара, уи цӏэр фӏыкӏэ къыхагъэщыну ара, уи цӏэр мэлэӏичхэм и дей щыжаӏэну ара. Ауэдэ мыхьэнэ иӏэу къокӏуэ. Ар зы. Етӏуанэу нэгъуэщӏ мыхьэнэ иӏэу къокӏуэ. Псапэ къыдэкӏуэн ӏуэху блэжьам. Псапэ пхуатхын абы теухуауэ. Ещанэу къабыл псалъэм къикӏыр а ӏуэху блэжьар пщхьэщыкӏын, ани уи къалэным пщхьэщыкӏын, упшыныжын хуэмейуэ. Мис а дэ иджыри къэс жытӏа жытӏахэр мыуэдэу зыбгъэдэлъыр Алыхьым ищӏа къабылу ӏихым жыхуиӏа, абы къикӏыр нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым зыхуахьыр а япэреитӏ мыхьэнэра, мис а фэ жыфӏаращ. Армырауэ, нэмэзыр ищӏыжын хуейуэ, и нэщӏыр ипшыныжын хуейуэ, и хьэжыр ипшыныжын хуейуэ ауэдэу щыту ара. Абы ещхьщ а цӏыхубзым и щхьэгъусэр къыхуэгубжьауэ щыту щытмэ, и нэмэзыр къабыл хъукъым, жиӏэу. Е уд ӏэзэм и дей кӏуам и нэмэзыр къабылу Алыхьым ӏихкъым, жиӏэу. Е фадэ ефам и нэмэзыр махуэ плӏыщӏкӏэ Алыхьым къабылу ӏихкъым, жиӏэ. Ахэр абы щыщу ара а иджысту жытӏар. Къабылу хэт зыӏихыр Алыхь Тэхьэлам? Къабылу зыӏихыр къабзэу щытра, къабылу зыӏихыр тхьэшынагъэ зыхэлъхьэра, Иннэма ятакъэббалу Аллаху минал муттакъин щӏыжиӏэр ара. Мыкӏэ фикъх и лъэныкъуэкӏэ хьэрэм къыхэкӏар дауэдэу зэрищӏынур, дауэдэу къызэригъэсэбэпынур, ар сэдэкъэуэ итын хуей, хьэмэрэ итын хуэмей. Мис ар тӏэкӏу кӏыхьлӏыхьщ абы, ар дэ ди иджысту ди ӏуэхум къемызэгъынкӏэри хъун. Езыр хьэрэм къыхэкӏар цӏыхум щитым и дей сэдэкъэ ста жиӏэну хуиткъым къапщтэу щытмэ. Пщтымэ, ауэдэ сэдэкъэу ящӏым, атӏэ мылъкум хэзгъэкӏыжа, мылъкур згъэкъэбзэжащ жиӏэн хуейуэра, сэдэкъэ сщӏащ жиӏэну къекӏу. Иужьу а лӏы мыдей къыхэщар гъуэгум кӏыхьу тету, зэхэукӏауэ, Ауэдэу щыту и ӏэр еӏэтри мэлъаӏуэ, ауэ хьэрэмкӏэ псэууэ дауэ абы зэрыӏихынур жыхуиӏам теухуауэ. Мис а гъуэгум кӏыхьу тет куэдрэ ежьэ, куэдрэ дэкӏ жыхуиӏэ. Сыт абы къригъэкӏыр, сыт хуэдэ гъуэгу ар? А? Дауэ къыфщыхъурэ? Гъуэгу, кӏыхьу гъуэгум тетхэр хэт сымэ? А? Машинэшхуэм исхэм лӏо зэреджэр? Ахэра зи гугъу ищӏыр? Е щэн-щэхуэным хэтхэра? А? Иджыри нэгъуэщӏ зыгуэр щыӏэ? А? Гъэщӏэгъуэнра мыбдежым дей мыр къыщӏыхигъэщар жаӏэ алейхи сэлату уэсселам псапэ ӏуэху теухуауэ гугъу зезыгъэхьращ, хьэж ищӏыну е нэгъуэщӏу, мис апхуэдэу а диным хэт ӏуэху теухуауэ жыжьэ ежьэу, гугъу зригъэхьу, мылъкури хилъхьэу, и зэманри иригъэхьу, ауэ итӏанэ икӏи зыри мыхьэнэ имыӏэу. Мис ара зыхуахьар щӏэныгъэлӏ. Мыбдей уеплъу щытмэ, а гъуэгум тет и теплъэр зэхэукӏауэ, и ӏэр еӏэтри, Я Рэбби, жеӏэ, жиӏэ. Мис ахэм уеплъу щытмэ, дугьэм и ӏэдэбхэр къызэщӏеубыдэ абы. Лъэӏуэкӏэ, Алыхь Тэхьэлам узэрелъэӏун хуей щӏыкӏэ къеубыд. Япэрауэ, гъуэгум тет хуейр. Цӏыхуищым я дугьэр Алыхьым яӏех жерикӏи хьэдис щыӏэ. Зыр а гъуэгум тетра, гъуэгум тету елъэӏур Алыхьым, абы и дугьэр Алыхьым дей нос. Етӏуанэр къыжыфӏэт фэ. Лей къызытехьа Алыхьым елъэӏуу щытмэ, абы дей нос Алыхь Тэхьэлам дей. Ещанэр? А? Куэд щыӏэщ, ауэ а хьэдисым къызэщӏиубыдэу щы занщӏэу жеӏэ. Адэ-анэр я быным щыхуэлъаӏуэм и деж, абыхэм яӏех. Ауэдэ дыдэуи адэ-анэр быным щахуэшхыдэм и деж, ауэдэуи къокӏуэ. Гъуэгур нэхъ кӏыхьыхукӏэ, нэхъ гугъухукӏэ уи дугьэри Алыхьым нэхъ пӏихыну нэхъ гугъэ щыӏэ. Ари къокӏуэ ауэдэу. Сыт ар ауэдэу щӏыщытыр? Гъуэгуанэм тетым и дугьэхэр нэхъ къабыл хъурэ? Гугъу йохь, и унэ исыжкъым, гъэриб зыхужаӏэра. Ауэдэ цӏыхур Алыхьым нэхъ хуэныкъуэу щытщ, и хуэныкъуэныгъэри къыхегъэщ. Къыбгъэдэткъым зыри гъунэгъу. Аращи, мис ауэдэ щытыкӏэм итым и дугьэр Алыхьым дей нэхъ нос. Етӏуанэр цӏыхур и зыхуэпэкӏэкӏэ, и фащэкӏэ, и щыгъынкӏэ зыкърихыу щымыту щытмэ, атӏэ къызэрыгуэкӏыу щыту щытмэ, ари а щхьэусыгъуэхэм хабжэ. Ари а щхьэусыгъуэхэм хабжэ. Хьэдис зэхэфха цӏыху мис ауэдэ зэхэукӏауэ, тэмэмуи мыхуэпауэ, щыгъын зэӏытхъа, зэщэ щыгъын дыжа мис ауэдэу щыгъыу уеплъамэ, ауэдэм фэ ираплъ хабзэкъым-тӏэ, пщӏэи хуащӏ хабзэ. Зыщӏыпӏэ ӏухьауэ щыту щытми, къыӏуахуж. Ауэ, я Алыхь, мыр къысхуэщӏэ жиӏэу Алыхьым декӏэ зигъэзамэ, къыхуимыщӏэу къимыгъэнэну, жери. Е мыр къэхъунущ жиӏэу Алыхьым и цӏэкӏэ Тхьэ иӏуауэ щытмэ, ар Алыхьым къимыгъэхъуу къимыгъэнэну, жери. Ауэдэу аитӏури зэрепх, алейхи ссалату уэсселам. Бегъымбар истискъа ищӏыну, саллаллаху алейхи уэсэлэмэ. Истискъаӏэр сыт? А? Уэшх къешхыну, абы щхьа лъэӏуэну щыдэкӏам щыгъуэ, мис апхуэдэу нэхъ къызэрыгуэкӏыу щыгъын зыкъизых щымыгъыу мис апхуэдэу дэкӏауэ щыта. Ари а и щхьэусыгъуэхэм ящыщщ. Мутӏэрриф жытӏэури къыхыдогъэщ дэ куэдрэ зы цӏыхуфӏ гуэрым и цӏэ, Мутӏэрриф ибн Абдиллах. Абы и къуэшым и къуэр ягъэтӏысауэ хьэпсым исти, жи. Абы теухуауэ щыгъын, щыгъыныжь, щыгъын дыжа, мис апхуэдэу зыщитӏагъэт, баш ещӏэкъуауэхэм зыщы къэзыкӏухьыну къызытехьэлъэхэм яӏыгъ баш модэ къищтэри къыдэкӏащ. Ягъэщӏагъуэ мо модэу. Модэу хьэ щыт, модэу хьэ пщӏа щыжаӏэм, си къуэшым и къуэм теухуауэ си дугьэр Алыхьым и дей нэсыну пӏэрэ жысӏэри, модэ щытыкӏэкӏэ сыкъежьауэ аращ, жери. Сытми, мис ар а щхьэусыгъуэхэм ящыщщ. Ещанэм дей къыхэщар и ӏэр еӏэт, жи. И ӏэр еӏэт уафэмкӏэ. Мис ари лъэӏуэкӏэхэм ящыщщ, уи ӏэр къэпӏэтыныр. Ар суннэм щыщщ. Аллаху Тэхьэлар укӏытэхщ, жери къокӏуэ хьэдис. Жумартщ, укӏытэхщ. Цӏыхум и ӏитӏыр иӏэтрэ елъэӏуу щытмэ, абы зыри къримылъхьэу, зыгуэри къыхуимыщӏу къигъэнэну къригъэзэгъкъым, жерикӏ. Аращи, а уи ӏэр пӏэтыныр А дугьэр нэхъ щӏыпӏих щхьэусыгъуэхэм ящыщщ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и дугьэ щӏыкӏэхэм ухэплъэжу щытмэ, куэдым и дей и ӏэри къиӏэтурэ дугьэ ищӏащ жиӏэу урохьэлӏэ. Мис а истискъа дыдэм и дей и ӏэр къиӏэтауэ, а Бэдр щыгъуэ абы щыгъуи икӏи и ӏэр къиӏэтауэ, нэгъуэщӏи нэгъуэщӏи щхьэусыгъуэ куэд теухуауэ къыхощ. ӏэтыкӏэр иджы. ӏэ къэӏэтыным къикӏыр сыт? Мис ар зэмыщхьурэ къокӏуэ. Дугьэ щыпщӏкӏэ, уеблэмэ, ӏитӏыр къыумыӏэту ӏэ закъуэр, мис мыуэду а тэшэхьудым дей къэпӏэт ӏэпхъуамбэ закъуэр къиӏэту, ауэдуи къыщыхэщи щыӏэ, абыкӏэ Алыхьым зыхуигъазэу. Ауэ ар нэхъыбэу Алыхьыр хэпӏэтыкӏыну, Алыхьым и закъуагъэр и къыхэбгъэщыну щыщытхэм и дейрэ ар мыуэду къыщагъэсэбэпыр. Ауэ нэхъыбэм дугьэ щӏыкӏэр ӏэгу, ӏэгур ӏэтауэ, ӏэгуитӏыр мис мыуэду дэхьеяуэ. Абыхэм я щӏыкӏэхэм ящыщщ цӏыхум и ӏитӏыр еӏэтри, и ӏэгуитӏыр и нэкӏум хуэгъэзауэ, ӏэ щӏыбыр къиблэмкӏэ гъэзауэ мис мыуэду иӏыгъыу Алыхьым елъэӏуныр. Ауэдэ дугьэ щӏыкӏэу щыӏэу къыхощ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Абы и пхэнжуи къыхощ гъэщӏэгъуэныр. Дауэдэу ар зэбгъэндзэкӏыу щытмэ зэрыхъунур? Мис мыуэду. И ӏэгукур къиблэмкӏэ гъэзауэ, ӏэ щӏыбыр и нэкӏум хуэгъэзауэ. Ауэдэуи лъэӏуауэ къыхощ. Мис мыуэду. Ауэдэу щылъаӏуэр зыгуэрым щихъумэну, Я Алыхь, мыбы сыщыхъумэ, жиӏэу, ауэдэ щхьэусыгъуэ теухуауэ. Нэгъуэщӏи сыт хуэдэ къакӏуэр? И ӏэр мис мыуэду щыту, уафэмкӏэ дэгъэзеяуэ ӏэгукур. ӏэ щӏыбыр щӏымкӏэ, щӏым егъэзыхауэ, мис ауэдэу, мис мыуэду щыту. Ауэдэуи къыхощ. Абы и пхэнжуи къокӏуэ. Дауэдэу? Мис мыуэду зэгъэндзэкӏауэ. Ауэдэуи щыӏэщ. Сытми зэщхь. Щхьэусыгъуэхэм теухуауэ пхъуэжуэрэ ар, ущӏэлъаӏуэ щхьэусыгъуэхэм теухуауэ. Мыкӏэ дугьэм и ӏэдэбхэм щыщу къыхэщар Рэбби, Рэбби. Тхьэм и цӏэр жиӏэурэ къытрегъэзэж, къытрегъэзэж. Мис ауэдэу а Тхьэм и цӏэр жыпӏэурэ къытебгъэзэжыным, къытебгъэзэжыным, мис ар щхьэусыгъуэ хуэхъуура уи дугьэр Алыхьым и дей нэсыным. Рэбби, Рэбби. Рэбби жиӏэм сыт къикӏыр? Си Тхьэ, жиӏэура. Нэхъыбэу Къурӏэным уеплъу щытмэ, дугьэ къыхэщахэр ауэдэу къызэрыщӏидзэр. Рэбби, ара? Рэббэна атина фи дунья. Иджыри сыт хуэдэ? А? Рэбби гъфирли уа ли уалидайя. Нухь и дугьэр. Иджыри? Рэбби рхьэмхума. Иджыри? А? Къур Рэбби зидни илма. Тэмэм. Мис ауэдурэ, мис а Бэкъэрэм и иужьри ахьэрэ, Али Имраным и кӏэухри ара, ара? Рэббэна, Рэббэна, Рэббэна жиӏэу. Мыбы къикӏыр сыт? Мис а Рэб псалъэр дугьэхэм и дей нэхъыбэу къэгъэсэбэпын хуейуэра. Икӏи ар нэхъыбэрэ жыпӏыхукӏэ гугъэр нэхъыбэ хъуура. Цӏыхум Анэс и псалъэу щыӏэ, радиаллаху анху, цӏыхум Я Рэбби, Я Рэбби, Я Рэбби жиӏэу щытмэ, щэ къытригъэзэжу. Ауэдэм дей Аллахь Тэхьэлам сынодаӏуэ жиӏэщ. Къимыгъанэурэ ауэдэу къыщытригъэзэжым и дей. Уеблэмэ, Рэб псалъэр Аллахь Тэхьэлам и цӏэ нэхъ лъапӏэ дыдэра, нэхъ ин дыдэра жызыӏа щыӏэ. Атӏэ, а щӏэныгъэлӏышхуэм цӏыхум щэ Я Рэб, Я Рэб, Я Рэб щыжиӏэм и дей Аллахь Тэхьэлар къоплъ, жиӏа. Ар Аль-Хьэсэн Аль-Басри жраӏэжати, ар Къурӏэным итщ, жиӏа. Феджэ, жиӏа Къурӏэным Али Имраным и кӏэм и дей Рэббэна жиӏэурэ къытригъэзэжурэ щэ плӏэ къокӏуэ, плӏэ къокӏуэ абдежым дей. Абы къикӏыр сыт? А Рэббэнам мыхьэнэшхуэ иӏэура уи дугьэр Алыхьым и дей нэсын папщӏэ. Иужь дыдэу ауэдэм дауэ и дугьэр Алыхьым и дей зэрынэсынур жыхуиӏар, мис мо хьэрэмкӏэ псом. Мыбдей абы и дугьэр Алыхьым ӏихыхэнукъым, абы и дугьэр къабыл хъухэнукъым, ар зэрылъэӏуар къыхуищӏэнукъым жиӏэкъым. Атӏэ игъэщӏагъуэрэ, алейхи сэлату уэсселам, моуэдэу псэууэ Алыхьым зэрыӏихынур дауэдэу? Ауэдэ щыӏэ хабзэкъым жиӏэурэ. Ауэ Аллаху Тэхьэлэ цӏыхум къыхуэупсэнкӏэри хъуну. Гущӏэгъу къыхуищӏынкӏэри хъуну, ауэдэу щыт пэтрэ. Аращи, абы и бжэр щӏызыхуэпщӏын, щӏызыхуэпщӏыжын щыӏэ. Ара мыбы япэ дыдэ къыхэтхын хуейр нобэ дызэджа хьэдисым дызэгупсысыжын хуейуэ ара дэтхэнэ зыри икӏи. Къыдбгъэдэсымрэ ди гъунэгъумрэ, дызыгъэлажьэмрэ нэгъуэщӏымрэ, ахэм демыгупсысу, мор мыр жыдмыӏэу, япэ дыдэ ди щхьэ, дэнэу пӏэрэ къыздикӏыр, дауэдэу пӏэрэ сызэрыпсэур, щыстӏагъэр къыздикӏыр дэнэ, сшхыр къыздикӏыр дэнэ, исфыр къыздикӏыр дэнэ, си быным езгъэшхыр къызыхэсхыр сыт? Мис ахэр псори абы дегупсысын хуей. Абы хьэрэм гуэр хэлъмэ е хьэрэм защӏэу зыхэлъу щытмэ, ар ди щхьэм къызэрихуэжынур, ди бынкӏи гъэсэныгъэ дахэ абыхэм зэи бгъэдэлъхьа зэрымыхъунур ауэдэ ӏуэху хэлъу щытмэ, мис ахэм дегупсысын хуейуэ ара. Ат-Тӏуфи жерикӏи щӏэныгъэлӏышхуэ абыи зэпкърихыжауэ щыӏэ хьэдис плӏыщӏыр. Абы и псалъэмкӏэ духын нобэрей ди дерсыр. Дауэ Алыхьым къабылу ар зэрыӏихынур жиӏам теухуауэ, ар абы и щхьэусыгъуэр жи, дугьэр къыздежьэр дэн дей? Цӏыхум и гум дей къыщежьэр, япэщӏи игу, и гум къокӏ дугьэ ищӏынуи, итӏанэ а и гум къэкӏар и бзэгум къакӏуэу ара. Ауэ цӏыхум И гур хьэрэм фӏей ищӏауэ, хьэрэм ӏей ищӏауэ, хьэрэм зыӏигъэхьауэ, зригъэкӏуауэ, зригъэкӏуэкӏауэ щыту щытмэ, абы дауэ, дугьэ къабзэ къикӏынукъым, дугьэфӏ къикӏынукъым. Алыхь Тэхьэлам дей къабзэу нэсын дугьэи къыбгъэдэкӏынукъым. Аращи, и щхьэусыгъуэр аращ Алыхьым щӏыӏимыхыр, и гур къабзэӏыми аращ, а и гум дей псори къыщежьэ жеикӏи. Мис абыкӏэ духын дэтхэнэ зыми ди гум девгъэплъыж, нобэ зэхэтхами и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Фызыщӏэупщӏэн зыгуэр щыӏэ жытӏам теухуауэ? Сытым? Сэлам, сэлам цӏыхум епхрэ и ӏэпэр къигъэлъагъуэу абыкӏэ зыфӏигъэкӏыу щытмэ, ар тэмэмым. Уи ӏэпэр къыщыбгъэлъэгъуэнур е зыгуэру зыкъыщыбгъэлъэгъуэнур сэлам цӏыхум щомыхыжыфынум и дейра. Сэлам дапщэщ цӏыхум щимыхыжыфынур? Нэмэзым тетщ. Е? Е сымаджэ, е сэ сщӏэрэ, щхьэусыгъуэ иӏэ упсалъэ щымыхъун. Ауэдэм и дей къэбгъэлъагъуэрэ? Ауэдэ щхьэусыгъуэ имыӏэу ауэдэ къигъэлъагъуэу щытмэ, абы нэгъуэщӏ зыгуэр къригъэкӏыурэ, ар дэ ди зэхэтыкӏэкъым муслъымэнхэм. Адрейхэр псори дощӏэ. Хъер, Алыхь арэзы къыпхухъу. Бегъымбарым сэллаллаху алейхи уэсэлэм и ӏэхэр уафэмкӏэ дэхьеяуэ щӏиӏэтыр сыту щхьэн щӏэлъаӏуэ хигъэщу пӏэрэ? Ар хьэдису къакӏуэкъым, дауикӏ, ауэ уегупсысу щытмэ къыбгурыӏуэу, а къыбгурыӏуэм теухуауэ зыгуэр жаӏауэ щытура щӏэныгъэлӏ. Цӏыхур щылъаӏуэкӏэ ара? Зэлъаӏуэм и ӏэр хуишийуэ ара? Дэри ди ӏэр зыхуэтшийр уафэмкӏэ здэщыӏэр. Аращи, худоший, абы иужькӏэ цӏыхуми и ӏэр и нэкӏум щехуэж, ара? Ар икӏи а дугьэм и ӏэдэбхэм щыщщ-тӏэ. Абы и щхьэусыгъуэр, мис а абы хъер гуэр, берычэт гуэр хэлъу щытмэ, Аллахь Тэхьэлам дей къикӏауэ ар цӏыхум зыщихуэж хуэдэу, ауэдэ зэпкърызыхыжа щыӏэщ, ара Аллахьым нэхъ ещӏэ. Аращ абыкӏэ зыхуэтщӏыжыну, Саллаллаху уэ сэллэм аля набийна Мухьэммэд, уэлхьэмдулиллахи раббил гьалэмин.